okaumbo kanyoko aka osho tuu keli ngaho, onyene nge kalonge ngaho totale keumbo ove tokotokele ngaho okaume vai oshoyo oinyafa. Oshinima shikwa moilonga omweshi tokalonga ngaho kamuna kaume koye, hano inokati oto ningi shonumba ile shongadi nde oto ningi lomunu ile ototi otoshi ningi shaashi namukweni osho ta ningi, shaashi mona wange ngaho mongupu ngaho tokeli hwikila. Ovanhu aveshe moilonga oveli ashike okulongela omausona avo oko maumbo avo, ndele hakuyo okupanga ile okuninga omakaume moilonga. Ano kala wakotoka utati oye kaume koye moilonga. Hamambungu aeshe akutiwa omambungu shaashi eli momakafa ao, ndele opuna omambungu oyeli tuvika moikafa yedi. Toli ninge ume loye, ndele tali kukemo moilonga yoye. Shikwa natango ndala ngaho uhaka kale nande ove tomeno la numba, ile langadi takala ehena ombili moilonga yae, ile ukale ove tomeno la numba ile langadi tafiipo ilonga ndele omolwa ove shaashi waninga kavale kopendjila. Ino shitekulilwa mumati wange. Ashiki itanditika kwatela po ilonga ya ngadi, omanga ushikutya shitaningi ushili konje ove tayo ilonga yeni, shaashi ngaho ove tokeli hanga tokanifa yoye. Longa yeshi shayuka. Omunu tolongo neitulemo opo tu ngaho uyela yelwe. Ano inda ukalonge mumati wange tulu umbile ngaho mouta woye. Pamwanyoko ovo omwove vatala eshiveli opo shikwa mumati wange amenyina shiti udule kutula mekwamo. Kakelo handiti ashike ealikano nalikale ehomato loye. Daelai hewa meme ondikuuditelela shosho ngaho ndina okuninga ile okukaninga. Nokuli ondala ndikale handikutumina oshimaliwa shange keshe fiku lekwato opo ngaho utilandele ngedopi poshango opo. Ano ame ndiye nditungo ndudange yokunangala mukwamani odo diwa ngengo shoshilingaho edopi handikala ashike handidilande. Oshinima shikwa omunu omulume no uhole ngaho tolande ngaho noimuna yoye manga ngaho uli noimo unyasha woye omo. Daelai ewa meme osho lela ndina okuninga. Shikwa okwali ngaho ndahala ndikupule kutya eshi nenda ninge ethimbo ndihepo ngaho peumbo meme. Openi wakala hokalila omausona oye meme. Noinima oyo mutu oyili puingapi. Ame nditale tu ngaho kutya ohayi kufako yifike peni. Shaashi itanditio handi imane paife. Mukwamani tafudile momufudo mule. Nomutima uhadye hafu. Owaninga noa mumati wange shi wapulange. Ame ondalile ngaho enjo defelelo shipangelo kumukwa luvala. Kwali ndina omushona kwali apsa komundilo. Ondina yo natango ngaho ela tadova nudo ilia domafeleli ya tano kanave kwali ngaho tuhena eshi hatuli. Yoyo tunga ho hatuli fio eluwa eli. Ondina yo unefele no milongo na nola mwalishi. Eshi uweti hatupopi paife ngaho molwa tu ngaho enjo do daina ndimana kudifuta. Ondina po ngaho ne enjo do mafele ya vali do mshamane njukuma. Kanave enjo di hapu ove. Odo ashike nandikulombwele manga odo. Daelai ayo shili ashike nawa. Ohandi kupema ozaeli ya vali. Ove ufute kongo ne manga edita diduru okufutwa. Shikwao inga ndiuya kudifuta. Ano dikwao inga ndiuya kudifuta eshi handikaluka. Handi kuwedele pone vali oveli ove uwede popo ili opo. Ano itufiki ninga one koshilemo. Mukwamani okwelela shile uditile okamona ehafu. Konima yela okafimbo kwa ilika yino mono opwae momaonda. Okwali lele udite ounwa. Notaduru paife okuya no menjovo. Ngaashi nano vakulukativa kwao. Daelai ashuna momaonda. Onfimane kwa.